Joyeux Noël à tous ceux ki pe get mwa, e osi, mo anvi remersie zot, bann seki inn subscribe mo channel, e seki pankor subscribe, pa bliye al lor YouTube, ekrir YAS, lespas SEEN, e zot pou gagn mo channel, pa bliye subscribe e klik sa ti laklos ki ena sa kote sa subscribe button la, ok? Biento mo pou ariv 200 subscriber dan mwins ki enn mwa. Wi, mwins ki enn mwa. Wow. Ok. Ek osi, mo anvi dir zot dezole, mo pe tarde inpe pou met enn nouvo video, parski, ou kone, pou edit tousala pran boukou letan. Petet mekredi, mo pou upload enn nouvo video. Petet mekredi, enn parodi mo fer. Mo gagn request, bann la dir mo fer enn parodi. Alor, mo fer enn parodi, mo pou upload li mekredi, ok? Pa bliye like, share e comment dan bann video seki mo post. Koumsa, sa motiv mwa pou fer bann nouvo video. Ek osi, seki interese pou partisipe, zot kapav inbox mwa, koumsa mo gete ki mo kapav fer pou zot. Be la, mo anvi fer enn ti video pou zot, koumsa zot kapav, koumadir, smile, koumadir, fer zot gagn ti riye, koumsa. Alor, ki diferans ena ant bann santer ki sante dan fim, what the hell? Wi, bann santer ki abitie sante lor YouTube, fer bann cover, tou sa bann zafer la. Ki diferans ena ant sa bann la ek bann dimoun ki esey imit bann la? Alright. Ooh, yeah, yeah. No, no. Oh, yeah, yeah. Oh, no. Oh, yeah. Ben vwala, enn ti video pou zot riye. Koumsa zot kapav, koumadir, atann ziska mo post prosenn video. Petet mekredi mo post lot video la, parski tarde inpe pou edit tousala. Alright. Mersi boukou. Pa bliye like, share, subscribe.